Ол улуг ажылчын шүлүкчү Виктор Сагаан-оолдуң кайы сөстерин Кара-Хөлдүң мурнундан чугаалап берейн. Эмеген чаш хензиг кижи төрүттүнгеш, эң-не баштай ыглаарынга өөренир. Амыдырал программа чок өөредилге. Алызында доозул үнер, төнчү турбас. Кинин безин кескелекке четтикпейн, кижи төлү шимчеп, чүткүп өөренир. Эргеленген авазының эмиглерин эмеринге оптукпушаан өөренир. Кавайынга удуп оттуп өзүп чыда, караа-биле чырык көрүп өөренир. Башкашты бүкүлээжи бүдерин-даа манавайн давып самнап өөренир. Турган чүве бүрүзүнге үнгеп баргаш, тудуп, суйбап, өңүн танып өөренир. Илдиккештиң оюнта доңгая дүже-дүже, ийи-бирлеп базым кылып өөренир. Узун-даа бол, кыска-даа бол, амыдырал угаан-бодал, чымыш-биле иштеттинер. Уйгузунда дүжү безин кичээндир. Ужуралдар, демиселдер, шылгалдалар. Чөнүп тулгаш, сөөлгү катап тынгыжеге өөренирин, өөредирин бодап чыдар. Сөзү-биле салгалынга идегелин өлүм-биле адааннажып ярып чыдар. Ылбырт чаш төл чырык черге төрүп келе, ыглаарындан эгелээштиң өөренир. Амыдырал программа чок өөредилге. Алызында доозуп үнер, төнчү турбас.